Jotana lamsugo ani kok borok ST YouTube channel ang tini tubi feka norong bagai BA first semester kok borok major paper 4 12 mani question te answer abong kha mor timta mo dal rokno bo cheri siri ge aroni pura first tom la jora norong bagai kaham kena siri ja aro structure of skom ja norong abono kaham ke nai di de norong abino no namini ya kolo sa kheba video no like the channel subscribe to sa like di video e phade cinta bo bisre na wino sini opor ma sang lasina bini phirung mung kha morki mung kha ok thani jotoni chikon kha ok mang ganang bokocho arni chota point kai pori thanai ok thai robo jotoni sai chikon ok thai ok mang ganang bokocho tongmano hino morphine eba mangsiloi amoni jeng phunungmari bo naithanai kaham keno bini phunungmari angkha trees independence jaga dislike tabure ka dependent tabure ka angkha fearful tabure ka structure tabure ka beautiful akoro hinge jeng tabo morphine ni structure pori nilengai structure of the morphine the morphine ni je structure family abono songnai nai or noi di morphine jini tongo aboni duita bede ongkhorja free morphine by bound morphine tai ke songnai nai free morphine ni namkhorja lexical kaisa tabelkanga functional kaisa hinge bound morphine ni ke ongkhorja inflectional kaisa tongo tabelka derivational kaisa tongo hinge jeng tabo aboni part to part pori nilinai tabo ke jeng bini part pori ngai bueno tongo morphine ni dal kaini tongo abor ongkha ek number tongo free morphine kyujak mangsali kino abono de 2 number tongo bound morphine khajang mangsali abor misingo jeng tabo nalengai free morphine abono ta mono hini sajak free morphine ongkha sak eba sak jong kopthai senamoi bachai mannai morphine no free morphine eba fyujak mangsali kino bini phunungmari ongkha book table bag lamp big akoro tabo ke chengnai free morphine ni dal free morphine ni kaini dal eba bedek tongo abor ongkha lexical tei functional morphine ni tongo ge jeng tabo amoni agolo tei bo tongo tabo ke song ek number to point tongo lexical morphine tamono hin je kok thai rok ni sak bai thang kok mang tongo abono hino lexical morphine amora ongkha noun adjective tei verb phunungmani ongkha dog boy phone book neat play akoro tabo ke b number tongo functional morphine tamono hin je morphine rok kokthai senamna bagai eba senam thani duino chubachu riwo abono hino functional morphine amor ongkha abro ongkha tamongnai part position preposition do preposition dong ho jaga preposition article conjunction they pronoun aboni phunungmari tongo and but the and a of akoro abo kari hinge singni koktheba medayang ni thango tabo ke song 2 number tongo bound morphine nai bound morphine kha sak saisung kokthai sanam jagai manya kubuni kokthai rok heba jagai kokthai sanam jagai kokthai sanam jagai kok mang ganang kokthai ungoi hang mano hino bound morphine eba khajak mangsiloi bini phunungmani tongo players taburi kangkha can play unplay taburi kangkha jebat taburi brighten akoro bini bound morphine ni dalok singa bumainai bound morphine ni dal kaini tongo akoro ongkha inflectional tei kisongo derivational abo sengta bo orni bo tai abono seng pori nyelingai inflectional tamono hian
inflectional morpheme ongkha kok silei ro suffix wakhlai thepawoi kok thai ketal senamnani ulaba bini wak class sijakha bini punungmari ongkha player cage message eating walker catch tabo ke song b number tongo devotional je morpheme tongo abono singlalai devotional abongkha prefix tei suffix thepamari kokthai ketal senamani ulo kokthai ni pokmang rok selaijagoi tongmano tongmani no hino devotional morpheme bini phunungmari ongkha unhappy happiness national international tabore ongkha suddenly childhood beautiful improvement akorok hingga tirni video asuno nara video chadakheba jotono hambai bisang baithabai maya korok video na chadakheba like te channel subscribe khlai badi te video na share khlai badi nara magai ang kobangma kata video tumi phinai hambai